Lobhamūlacitta 8 ดวง Samaṇassa sahagataṃ tathāgatasampayuttaṃ asaṅkhārikaṃ, samaṇassa sahagataṃ tathāgatasampayuttaṃ sasaṅkhārikaṃ, samaṇassa sahagataṃ tathāgatavippayuttaṃ asaṅkhārikaṃ, samaṇassa sahagataṃ tathāgatavippayuttaṃ sasaṅkhārikaṃ, upekkhāsahagataṃ tathāgatasampayuttaṃ asaṅkhārikaṃ, upekkhāsahagataṃ tathāgatasampayuttaṃ sasaṅkhārikaṃ, upekkhāsahagataṃ tathāgatavippayuttaṃ asaṅkhārikaṃ, upekkhāsahagataṃ tathāgatavippayuttaṃ sasaṅkhārikaṃ. Dosamūlacitta 2 ดวง Domanassasahagataṃ